Di bagasan las niro haro hami parhalado, manomu-nomu haroromuna di bagasan, kebaktian mingguta, minggu papituhon dung trinitatis. Tapuji tapasangap madebata, marhite topik minggu sadarion, marha porsiaon, dalam magudang di bagasan Tuhani, maret di mahita nomor 10 sada ayat 2. Puji pasangap ho, amam pardengan basa, ai jadian mudo, sude akan masa, dosa sude, daging huro diton dipe, pinuji magoarmu. Luhut na tinompami, naing sonang irohamu, harian dohot bongin pe, disarihon rohamu, nang uhum di gonggomani, natigor nasi tong doi, pinuji magoarmu. Marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di porbadia anak mo palangit dot tanoon. Amin. Songono do didok Tuhan Yesus, yang go puda na diau dang au na punasa, puda di namar suru au doi, molo adong manangisi na mabay lomo ni rohani amai, boton ni ido taringot tu pudai, manang na siat debatai, manang na huatao ni sian rohak-rohaku sadiri, songon na nidok ni surati, akabatang aik na mangulu do mabaor siya pamatang ninapor siya diau. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para si rohan na sumurung. Saya tangi memahami tuanakmu, asa ibana na punahami. Lehom madihami apor siaun nasitong, asa ulan ho sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tuak kana dia siang anut. Ayolan hodo haposan dohot aporusan. Saya si maroham, patuduhot tuhami dala tua-tuaun. Asa jupak kami asini roham nagodangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Pujima debata nanian nado
puji debata nungase sado sami malum do hotro hami puji ma debata nanian nado puji debata. Tangion hamuma patik ni debata imana tersurat di patik na perjulu sahat tu patik na pasapuluhon patik perjulu audu jahuba debatam nina debatatta dan jadi maraku pau benomu debatam patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manangahna di benua gijang dohna di benua tongaon rodi na di bagasan naik na dituru ni tano yang gotong gabe sebaun manang siuluan patik patuluhon dan jadi dohonon guarne debata yang go soture dalanna ayo hona humna dusugu akkana marsineang di guarna patik paupatton ingot hamuma pabadiaw na rimingui dinono mari maulah hamuna sa siulam muna alayang guari papituhoni hari pada dani jauh pada batam doi dang jadi ho mangula angko dinasadari anak mupe manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutan halak pena mangibati hutam aidi nauno mari do di top pada bata langit do tano do laut do nasai sina dungi mara dia doi bana di hari papituhoni di bahini do ubain na di pasu-pasu debata jahuba hari para denai jala diperbadiai patik palimahon iko pasangaupo mudo naturasmu asa martua ho jala liling mangulu di tanuan ni leon di jahuba debatam di ho patik paonopon unak komamunu patik papituhon unak ko mangalakkup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko olo makatidakkon hata na sotutu maralod dongat jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongas saripen di dongammu manang naposo na bawa manang naposo na buru-buru manang lobuna manak kudana manang dia pe ugasan ni dongam beha padok ni debata taring tu patik na pasapului oddo audu jahuba debatam ninna debatata pargugu na suatu dosan jala parrimas siluluho dosan ya mama tu pinoparna rodi sudup patoluho rodi sudup paton pinoparni akan sugoroa diau alai asidor hakku dia akan ribu-ribu akan namar holongi roa diau naso mangalaosi patiki olak nima sahakna rak mahita mangido gugus ya debata lau mangula ossa ali tuhan debata sai pergugui mahami mangulau nobar tu patikmi amin mared de mahita perara dosamu ias di bainmu darmu nang perara dosamu ias di bainmu darmu nadadap songon hasuba songon itakdo nang perara dosamu nang perara dosamu ias di bainmu darmu ias di bainmu
saudarku. Suara naman johon o paubarohamu. Suara naman johon o paubarohamu ay naasik dorohana sa dipio. Suara naman johon, suara naman johon o paubarohamu, o paubarohamu. Tatapoti madosatta, tuadupan di debata, martangi yang mahita. Ali debata nami, namar roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Bilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain na upasire pami diri nami sadariod di jolom. Jalo parhato petami, tung na jodoh hami manibel si anak kadalamu na badia, songo biru-biru na lilu. Sayu nang pabali hami siya julom alani dosa nami i. Aidang dia lomor roham hamatean yak keperdosa. Alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Saya sama salhut agi duhon nami, dohot pangalason nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham di hami marhite-hite panindangion. Dohot hagogun di todi purbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tikor jala daulat kami marpangalaho. Bain hasangapur di guarmu na badiai. Amin. Hata baga-baga ni debata taringot tu asasan di dusatta. Songono dohatan di tuat Jahoba. Nunga diar sai ho hau marhitisian akka dosam. Jala nunga dilojai ho hau marhitisian akka hajatom. Au tutu. Au sadiri male sei akka pangalosim. Ala ni hadiri okku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapum ma di debata na digijang. Amin. Marede Meita nomor 174.
maluaho pahenoni tutu tutu malua pahenoni. Tabigim hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion natar surat di buku Parpasalmen ono pulualu ayat sada sahatu ayat 10 sada tajahama marsika sori tangiang mangido panatapon dia gogotan tangiang sian si David sai paeleng mapinggolmu ali jahuba halu siau ay nadangol jalana pugus doau. Saya ramoti marahakku, saya hasiat doau, saya urupi mana posom, namar haposan tuho ale debataku. Asima roham dia wali Tuhan, ay sari tuhodo au jauh-jauh manipatari. Saya palas marohani naposomon, ayho do ale Tuhan di hamluhon rohaku. Ayang goho wali Tuhan pardenggap basa, jalamar pamuati roham, jala gudang situ tudo asini roham di sude akka nama jauho. Saya tangima ale jahoba tangyahon, jala paretiatiahon suara ni anggukon. Di hari agogotaki hodo huju, ay saya lusammu doau. Dang adong tudoson ho di tunga-tunga ni akka debata ale Tuhan. Jala dang adong tudoson akka pambeanan ini. Rodo sogo sude perbigu akan natinongos mih marsobat jolo mali Tuhan. Jala pasangapon guarmu. Ay tipul dolo jala makail akka halongan sasadaw ho do. Saya jar hummatwa wali jahuba dalam asamar pangalahu au di bagasan hasit tongammi. Saya pasada marohakku maka biari goarmu. Olak nido sahana martua do akan atu mangihon hata ni debata jala naopiopsa. Amin. Mare Demeita nomor 160 sada. Tangihon angguk-anggukon asiroham Jehovah masai tarpujut rohakon di godang midosa surah di haloson ho luhut nasala dompak ho tungi setar tahan sa. Tahatidakum maha porsyautai. Songon na hiti nati dakon di dongat ta sapor seon di sadok portibion. Rak mahita maddok. Au porsea di debata Jahuba. Ido ama pargogo na suatu dosan. Na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahuba na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabe sato di porbadia. Adora soabubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di pahumuan ni silatus namate tarpajal doi bana di hau pinar silang na tuat tu bana toru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik ku surgo laudul tu siamun daripada Jahuba amanai pergogo na sohatu dosani disimai bana pa mamulak sogo tu tanoon
manguhumi alat na mangulu do namate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akan nabadia, dohok diasan ni dosa, dohok diatai nama dok, mulak mangulu do suku dangi halak naung mate, dohok dia nguluan nasora sudah. Amin. Agian padian
Horas madita salhutna. Selamat hari Minggu, Tuhan manami dot inanami, nember romar Minggu di hakabi pekan baru, Tuhan di bata mandungan hita. Tapi gema titina masa di minggu ta, Minggu 27 Juli 2027. Nah sorang, dari Rabu 20 Juni 2027, di basa-basa Tuhan tak sadadat anak buru, di keluarga amata andi papahan tubuh ninata Maria buru situ morang maringanan di jalan usaha ujung Kampung Toba sektor Rintis hipas dodak danaki suang songoni dohot natorasna iting marbagas iting parjolo naing manjalo pasu-pasu para bagason do Ricardo Aditya Sembiring anak ni amata Aman Sembiring tubuh ninata Mulyana buru ginting maringanan di Jalan Rustam S. Abrus LK2 Teluk Kuantan. Huria GPIB Jemat Eprata Teluk Kuantan. Dohot Orowan Cici Andriani Claudia Boru Sitinjak. Burniamata Henry Sitinjak Tubunata Teorida Boru Simanjorang. Maringanan di Jalan Nuansa Air Hitam Perumahan Asabri Blok B nomor 1 Sektor Kompleks Gubernur, Huria KP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, di Pasu-Pasu dari Rabu 2 Agustus 2020 di HKBP Pekanbaru Pekanbaru pukul 14 WIB. Ruhut Permahanion Pamisangon, RPP HKBP. Mamuka Minggu Sadarion 27 Juli 2020, Hona Ruhut Permahanion Pamisangon RPP HKBP keluarga amata Herbinto B. Simarmata inatai Fiska Sintia Boru Lumban Tobing sian sektor Pituangin Sukaterus ala pindah Huria Naso Sadokma Dohot HKBP. Panitia Pembangunan informasi progres pembangunan konsistori sebesar 73,31%, Selasar sebesar 24,75%. Sumbangan di Jalo Huriado sumbangan untuk pembangunan konsistori dohot Selasar sen keluarga Insinyur Kasirait Buru Simanjuntak sektor Padang Bulan 2 5.000 batu bata. Darwin HP Pangaribuan Buru Naibao sektor Arengka Indah 5.000 batu bata. Pehuta Gaul Buru Semarmata sektor Pengayoman 10.000 batu bata. Lantai Selasar Gereja, panitia pembangunan konsistori dohot Selasar membutuhkan material. Songon na tertera di Sitensilanon, jala dipanggil Tuhita, tua manami do inanami ruas ni huriata, narade mangaleon sumbangan pembangunan ni boido menghubungi panitia amata Insinyur Eskinting Songon HP darong di Sintan Silan. Warta Sekolah Minggu. Minggu Salarion 27 Juli 2020 dipatu pada perlombaan di kegiatan parahel Sekolah Minggu. Napar Jolo, imajadwa pertandingan 27 Juli 2020 CCA ima masuk pukul 1 siang inganan di Sopona Mehmet. Futsal di jam 15.20 maringanan di lapangan olahraga. Vokal grup jam 1 siang maringanan Sopo Godang. Futsal 15.20 peserta andorang sojam 7.20 nunga sahat. Dipanggil tu salut nama dohoti asahat ma tuinganan sajom sebelum pertandingan.
Situa pensiun. Minggu Selarion 27 Juli 2020 jam 10 sada WIB. Di Patu Pahuriat Tado, Pabor Haton memasuki masa pensiun. Sian Parhalado, Amang Situa, Doktorandus Ojahan Halomuan Stopul, ala gonok umur 25 tahun, sian sektor Petuangan Sukaterus. Pinaputohon ma tusuderu wasni huria, diganup permingguan di huria di minggu sadadion, di Patu Pahuriat Tado, papungu pelian, songodalan ni huria tamandok mulia tetu dibata, disalut pakobasian ni Amang Situa Doktorandus Ojahan Halomuan Stopul, di HKBP Pekanbaru, tapasahat mapelin tujulu maritim pelop khusus rabdohot pelian paduahon. Pinapotohon madung sipul parmingguon laos di Patu Pahuriat Tado acara ramatama namaringanan di Sopo Godang ala ni pinangido matu sude parhalado situa pensiun utusan sektor 2 halak sektor Petuangin 10 halak, mewakili paduan suara, seksi sian ganup dewan, badan audit, panitia pembangunan dohot badan usaha, masing-masing 2 halak, pinasahat mamulati di saluhut haradio muna. Kegiatan donor darah. Dari Minggu Sarion, 27 Juli 2020 pukul 8 WIB, maringanan di gedung sekolah minggu di Patu Pahuriat Tado, marhite panitia parihan sekolah minggu, doho parihan ama, do seksi kesehatan donor darah bekerjasama dohot PMI, dikirim rohanami asareta mahita mandohoti donor darai. Sinode HKBP Distrik 22 Riau. Dari Senin sahatu Selasa 24 dohot 25 Juli 2020 di Patu Pado Sinode HKBP Distrik 22 Riau, maringanan di HKBP Pekanbaru, peserta Sinode Distrik Sian HKBP Rosa Pekanbaru, Ima Pendeta Victor Singal Hasilah STHMM, Pendeta Resort, Situa Dr. Naso Atinambunan, Situa Joy Hadi Siregar, utusan Sediakones di Ima Inang Ruslina Hutapea. Lansia dari Selasa 25 Juli 2020 di Patu Pado Senam Osteoporosis pukul 7 WIB di Jolon di gereja marpahian baju olahraga warna merah. Seminar ama dalam keluarga dan kewirausahaan. Di hari Sabtu 20 Juli 2020 pukul 8 WIB di Patu Pado Seminar ama dalam keluarga dan kewirausahaan maringanan di HKBP Pekanbaru beserta 14 halak setiap sektor. PA Remaja Naposo HKBP Resort Pekanbaru. Hombartu program kerja dohot pelayan kategorial remaja dohot Naposo Bulung HKBP Resort Pekanbaru. Manjau sudah remaja dohot Naposo Bulung Resort Pekanbaru mandohoti punguan PA dengan topik imanlah yang mengendalikan keinginan daging. Di Patu Pali hari Sabtu 20 Juli 2020 jam 10 WIB saat 22 WIB inganan di HKBP Harapan Jaya Ria Marusudi Remaja Naposo Bulung Huria Mandohoti PI. Pesta Puncak Parhion Perempuan Distrik 22 Riau. Minggu Sadarion 27 Juli 2020 di Patu Pado Pesta Puncak Parhion Perempuan Distrik 22 Riau. Maringanan di HKBP Maranatha Resort Payung Sekaki masuk pukul sia WIB utusan sian perempuan HKBP Resort Pekanbaru nani luhon ni Inang Biol Pro Mas Rio Sinaga. Wisata rohani forum perempuan HKBP Resort Pekanbaru. Program forum perempuan HKBP Resort Pekanbaru tahun 2020 Patu Pahun wisata rohani Tubona Pasogit doh pantai asuhan Elim di Pematang Siantar Mamuka di hari Kamis satu hari Senin tanggal 27 sahat 21 Juli 2020 nan niluhon ni Pendeta Resort Pekanbaru Pendeta Victor Hasilah STHMM dohot Bilpro Mas Rio Sinaga tatangnya kemarombongan asahipas borhat dohot mulak tu Pekanbaru.
Pesta puncak parihion sekolah minggu dohot parihion ama. Di minggu 6 Agustus 2020, pesta puncak parihion sekolah minggu dohot parihion ama HKBP Pekanbaru. Parminggion jam 7 jam sia dohot jam 10 sada di pasada jam sia wib. Parminggion jam 10 pitu wib hok do masuk songo nasional. Di pesta parihion di pasahat pelian marhite amplop khusus dohok selua pribadi sektor penguan kor rap dohok pelian paduahon. Panitia kegiatan mengharapkan partisipasi sude di ruas Nihuriat Tamarhite sada manjalo ulus harga minimal 500.000 pajolo roha holong. 2. Mangaleon silua berupa ikan daging buah minuman dohok na asing. 3. Bantuan konsumsi nasi kotak untuk acara puncak argana 30.000 per kotak. PHD Gabungan Seksi Perempuan. PHD Gabungan Seksi Perempuan Huria di Patupa di hari Senin 31 Juli 2020 masuk 15 web. Naman jabui san sektor Padang Bulat Tolu Ria Masudia Perempuan Huria mandohoti PHDI. Ulang tahun tusude ruas Huria nomor ulang tahun di Huriata na tubuh dohot ulang tahun Pardongan Saripion Perbagason sia tanggal 20 sia Juli 2020. Para lahadu do Huria KB Pekanbaru Pasaton selamat ulang tahun. Tani depata sian sada Tesalonika 5 ayat 10. Mando mauliate mahamu sian saluhutna ai ido dipanggil depata sian hamu mar hite Kristus Yesus. Tatangnya kemaruas Nihuriat Tanamar Sahid di rumah sakit dohot di Jabu songo natar surat di titingon anggiat ma di daun itu hatta parsahiton tunasida songo nima titing namasa di minggu tasarion tuhatta ma masuk kita mulati ma. Mari demahita, tapa bunga pedata sada aduk sadabi. Arohon harajaon mi sahalami doi ibaheni o Jesus dang jadi sundati alai ianggo emei dang olomar parbuei ayanggo sonamate dinabuni bitanoi enggandoi dibai namate O Jesus dada sahat ho Tuhan ngapon mi tungsuran naman juaho manam na porsuki say jalo hamion sude tuhara jalon mi muse dang naman juahamion maniruho di tanon papongot pe tu surgo hami be.
maportibion nasa hati hoi say suru akan naposom mangaliati tanoon mamaritahon latomi say naing tumpahan nami manupakwe dohami on sude parohon harajaon mi sahalami doi dibaheni o Jesusi nang jadi sundati ala iyang goeme nang olo marparbuwe iyang gusto na matay dinabuni ditanoy denggandoi di ba namatay. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hama manami dohot yanami hatai di batana kabi bohalta di minggu papi Tuhon dung Trinitatis sadarion laos di minggu sadari omma tawa borhat amang situa wasitopul memasuki masa pensiun sian hapar haroon hobar tu aturan peraturan ni huriat HGP pensiun masa halak situa molo naung godop umurna 65 tahun. Sariling 10 tahun nasida marhubas di tonga-tonga di huriata anggo situa dangarong sebenarnya pasium marhubas sade sahat tu silangi tetak do situa dang mago anggo situa nih jadi tetak do surat tersurat guarna situa di si alai baratu hatura peraturan di huriata kitab ni 65 tahun memasuki masa pensiun lah keparhubas pelayan di tengah-tengah di huriata HKBP. Alalima ujau kami di tengah-tengah tak hatai debata di mingguta laos babur hatun memasuki masa pensiun amang situa wasitopul. Di Matius 10 mamuka senai 31 sahat di ayat 35 songon ma dirok disi dungi dirok ma upasana asing tu nasida tudos do harajaon banu wagi jangi tu batu nisiarum nabi noat ni sada halak laho manawurhon tu porlaksa ido sada nau met sian nasa ragam diboni aledung tubuh gabi ubal gadoi sian nasa ikau rata pola hira haudo jala rodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar turatingna dungi upamana asing muse diatahu tunatorop tudus do hara jaun baduagi jangi tu itak naung niasoman na binuat ni sahalak inaina laho pasaorhon tu itak tolu apang paima asom saluhutna saluhutna ini dihatau Yesus marhite sian upama tunatorop
dang namakatai ibana tunasida anggo somarhite sian upama. Asa jupang hinatahon ni panurirangi namadok uhukka pe pamangakku makatahon upama. Huruf kari pe nabuni sian mula ni perotibion. Asa jupang hinatahon ni panurirangi namadok uhukka pe pamangakku makatahon upama. Huruf kari pe nabuni sian mulani pertibion. Ido anggo sahatna. Amanginang di perdalanan lingoluon di ulaun adat di tonga-tonga di halak Batak jok do dangatus ahado perbedaan ni upama dohut upasa. Lesetabi amang diamuak kena tua-tua nami moladongan non nasopas bui meh tamak katai dung bulak mingguon alena jojot tu bege didok akkana madok didok akkana tua-tua songon edok ni upama ma dohoron nami asapina tikku kujur man itu bila dabian manang tu dia behau malak kasai tong-tong mendapat persaulian upama doi upasa doi alani ahado upama ahado perbedaan ni upama do upasa asa unang asal lipat dokon apalagi amanginang di luluan gabe sada publikasi dui tuakan nama bigi dungi di hutom ma songon dari ni upasa ni halak Batak madohoron nabi asa haus sigala-gala ma pajakitan ni sakius ini ya do halak Batak maddo upama songoni. Ini adalah halak Batak berdo upasa nasongoni. Tidak ada. Jelas do upasa ni halak Batak. Jangan memang nadi ulau kalak Batak. Dan asal-asal libahe ni. Moloido kalak Batak marupasa. Asa pinati kokujur marito binitabian. Amanginang memang molongulak kalak Batak siap balian. Itor tutabian di mana? Ibuan halak Batak do ujur dungi di patikko ni bana marito binitabian di sido di sakotto ni bana basaan na pakehan na dungi martabian may bana ido ubah di dok pinatikko kujur marito binitabian alenu aingon nga asal be au molo memasuki bagas manang pertanyaan dia ka ibadah di tengah-tengah di keluarga sehudok kodui hujamot kodui akka raja parhata akka parsinabung maaf amanginang molo adong hamuna tua-tua nami di so parsinabung molo adong di so raja parhata mana do alani upama ima mengungkap sesuatu hal dalam bentuk kata lain memberi semangat dan nasihat jala yang idokon di upama Umma ulah honda ini lakukan tidak tapi upama di orang Batak dia menggambarkan sesuatu hal digambar di mana do sesuatu hal merhiti hatana asing terserah tu halak nama jalo bohai ibana mengaplikasi honi di tonga-tonga ningoluna molo sukun na poson di botol poson depe sada upama ni halak Batak tahu nggak upama orang Batak satu saja tahu ada tahu upama Batak langadong ate molo hamu inang ibu tahu hamu upama ni halak Batak sada upama ni halak Batak oke Muki gudang lu tanam boto. Alai hubuak maju sada upama ni halak Batak. Sada upama ni halak Batak. Songon dedok ni upama ma. Anggotu pang mololang mangarat tua kayanak ko dedok don. Patuddo hangoluan.
jala tois do hamaguan. Amangi nang berek kamu mak dangadong idok kondisi iko songot do hoda. Ale ingok bada patud do hangoluan tois do hamaguan. Nama bege upama ima mangaplikasihon molo patuni ba mangolu ma iba alai molo tois iba mago ma iba. Wangka maju sadanai upama ni halak matak songot tapulan aik do namar donga tubuh. Danga dong idok mananga hadisi alai gobara do idokon bohado namar donga tubuh. Nama bege mamang aplikasihon asa muluadong persoalan di tonga-tonga namar donga tubuh dang boy marasirang ai songot tapulon aik do ima upama di halak batak. Ahado upasa di halak batak, upasa di halak batak, ima merupakan nasihat dan tangiang tunama BG. Jala upasa di halak batak selalu diakhiri dengan emmatutu. Sahat-sahat di Solo masa sahat matu botean. Dia akhiri dengan emmatutu. Kalau bahasa Indonesia di Melayuan pantun, molomar patu jolma, odde behu bigi, cakap inna ayo ima. Dia selalu diakhiri emmatutu. Ido upasa. Alani beda do upama, beda do upasa. Amanginang meragam do cara di Tuhan Yesus laho mabaritahon harajau ni dewata kerajaan Allah mabaritahon barita nauli molo tabereng selama pelayanan di Tuhan Yesus 3 tahun. Karena dia melayani mulai umur 30 dan dia meninggal umur 33 tahun. Baru junggul 30 tahun. Meragam do di batu baibana. Bui doi margiti dapat malum nak kena marsahid. Marjamita do ibana. Mengajar do ibana. Jala marupama do ibana. Jala molotajaha berita Injil. Matius, Markus, Lukas dan juga Yohanes amanginang yang paling banyak Yesus memberikan perumpamaan mangalehon upama jalatur pukon ima sada upama di Yesus manggabarho taringot harajau ni debata. Harajau ni debata amanginang. Jang haroro di Yesus Kristus pada 2 hari kholani harajau ni debata. Alai harajau ni debata. Kerajaan Allah sejak zaman Yesus sampai kedatangan Yesus Kristus kedua kali. Itulah kerajaan Allah. Amanginang kerajaan Allah harajau ni debata do. Pesan inti ajaran di Yesus di tonga-tonga ni portibion. Ido ubahin molo didok tu si Petrus huleho madiho anak kicu harajaun di debata. Sebenarnya Yesus mau mengatakan kepada orang percaya. Sebenarnya Yesus mau mengatakan kepada Petrus, kamu harus menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Kehadiran orang percaya harus menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Bohado hadiriot tahun papa tarhok karajao ni debata di tengah-tengah ni ngulut tahun. Odo ubahido Yesus uleho madiho anak kicu harajau ni debata. Kehadiran orang percaya dia harus menghadirkan
kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Amanginang molo tahatai tarengot upama ni Yesus. Adong dosa da kata inti nanaing dohoron ni Yesus diganup upamana. Didok mau sada istilah one single point. Jadi adong sada nanaing dohoron nu Tuhan Yesus diganup upama na pinasahat ni Yesus. Jamita paratangangan na minggu salpui upama doi ada orang sutur pukon taringot penabur nanaing dohonon ni Yesus disi bagaimana agar kita berbuah merperbue. Ido inti nanaing dohon ni Tuhan Yesus halak na porsea ikodo merperbue. Di sanarion akado inti di upamaon nanaing dohoron ni Tuhan Yesus di tonga-tonga di ngoluta. Ya doau melayani di sana instansi pemerintah. Dung sipul melayani dungi hurok koma tuna mengikuti ibadai. Dang pola gudang 10 halak do na mengikuti ibadai. Nang pe gudang agang do penasing halak Kristen disi. Amang aha majabatan niamang di katoron. Dungi do imana tu songonon. Amang padita oti do hitala Kristen di katoron. Alan ni maul do punya jabatan, punya kursi di katoron. Ala oti kita halak Kristen. Oi do amang niku. Alay setabi mamang. Hado diingot amang taringot jamita ni Tuhan Yesus. Jamita di dolok. Matius 5 ayat 10 tului. Moloido Yesus hamudo sirani portibion, kamu adalah garam di dunia ini. Usukum maju amang. Molo mangalopa ma akaina taon, mangalopa jagal sakilo. Sadia do garam na inang. Sakilo do garam na daong kat. Molo sakilo jagal lilopa. Cukup sasedok do garam na. Amangin ang berek kamu ma. Sebenarnya Yesus madok disi nang peotiko ikom mangalego rasa do. Nang peotiko ikon berdampak dongolum. Ido baido Yesus hamudo sirani portibion. Itu sebabnya Yesus mengatakan kamu adalah garam di dunia ini. Kehadiran orang percaya harus berdampak hidupnya. Dang boidang. Allah kita do sira di portibion. Jadi amang nang peotik hamu di katoron ikon berdampak do. Mudah-mudahan amang merhitei di bereng bosmu akhirnya punya jabatan di sonniku. Amang inang ido naneng tekaran ni Yesus, dohoron ni Yesus di jamita dia pala di tikion. Dia angkat satu biji yang terkecil, biji sesawi. Batu ni siarom di doko di terupukon. Au memang natu Jerusalem dan adong jupakku biji sesawi. Jaladang boy hurok manangah taregot tusi. Alai adong dongan nabor hatusi dungin di live ibana omma biji sesawi ibatu di mana tu macegeleng jala omma hauna balga. O ido hape daro hakuma.
dua yang kecil, paduahon didok disi ragi. Amanginang hatana geleng disok kecil. Ini bukan persoalan tentang status, ini bukan persoalan tentang ekonomi. Tidak. Tapi ini mau berbicara tentang kuantitas, tentang jumlah. Kalaupun sedikit yang mengikut Yesus, nang pe kita minoritas di Indonesia ini, nang pe saotik si uto Yesus, ingat kamu harus seperti biji sesawi, iko songor ragi do. Dia berdampak di tengah-tengah ninggoluna. Ibana boy berpengaruh di tengah-tengah ninggoluna. Ibana boy berkualitas di tengah-tengah ninggoluna. Omma kehadiran ni akan aporsiai. Yesus tidak mau bicara tentang kuantitas orang percaya, tapi Yesus bicara tentang kualitas orang percaya. Bohado kehadiran di Naprosia memberi pengaruh yang positif. Bohado kehadiran di gereja memberi pengaruh dan dampak yang positif di tengah-tengah dunia ini. Jeridang asal mangulu dan asal hadir dan asal karezo. Kalau kita ditempatkan dimanapun bekerja, melayani, ingat Tuhan ada mau kita di sana. Adong donani kalau mohon debata di tengah-tengah ni ngulut tadi si. Kita mau menghadirkan kerajaan Allah dimanapun kita berada. Biji sesawi yang kecil, tapi dalam proses dia menjadi pohon yang besar. Gabi inganan dia kapidong, marasar, marmeam di si. Gabi perlinggoban dia kajolma. Ragi yang sedikit kecil, tapi dia boleh membuat adonan kue yang besar. Omma ulau ni akan aprosia. Kehadiran gereja, kehadiran ni akan aprosia ikon berdampak besar di tengah-tengah ningoluta. Au ido baik kudok ko namanginang tuaka parhanado di para sermonan amang bicaralah tentang pencapaian. Hadon neng bahenot tadi tengah-tengah ningulut tahun. Ni kepada diakonia saya katakan namanginang, satabi setelah saya melihat dan berkunjung ke rumah jemaat, maka saya bisa mengambil suatu apa langkah yang harus kita lakukan tahun depan. Kepada diakonia saya katakan, amang diakonia nami sebenarnya gudang do ruas di gurion naik kesiurupan. Secara ekonomi, sebenarnya banyak jemaat ini harus kita bantu amang kudu. Alani tahun naro program ni diakonia berdiakonia tu internal majoniku. Lakukanlah itu. Molo tahun naro boi hita tapatupa aksi sosial diakonia tadok majonoaing toluhali peta patupa papungu pelian di angka 100 juta kita sudah boleh bantu jemaat 10 kakak, bantu anak jemaat yang tidak mampu untuk menyekolahkan anaknya karena kehadiran gereja harus berdampak. Odo fungsi ni gereja. Gereja itu harus gereja yang bermisi. Posro hanami amanginang.
Mula kita tu bagas taganuk, iko berdampak dong uluta. Naposo bulung, harus naposo bulung yang berdampak. Saya selalu katakan maaf amang inang. Maaf naposo bulung. Tuhan tidak mau hanya baik dalam rutinitas ibadah, tapi tidak baik dalam kehidupan sehari-hari. Kalau kita baik dalam rutinitas ibadah, rutinitas seremonial kita, tapi kita juga harus menunjukkan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Orang percaya harus berdampak dimanapun dia berada. Harus mempunyai pengaruh besar di dia pehita maringana. Ikon adong si ingoton di tonga-tonga ningoluta. Ikon adong diingot hala siak kita. Audok dui melebih debesian hakai pakabaruan mau lihat ma Tuhan. Ngado horon ni boy do honon tikiau marisi jongjong terbangun konsistori i. Laboy do hono songoni. Tikiau marisi pengada mobil inventarisi. Laboy do hono songoni. Ngaboy do hono tuak kay geleng diba. Ngaboy do horon niya mang situ pulon sebelum pasiu mau era sebulan naik pasiu isi mai tu or mobili iba konsistori i nang pedang saha do piao ya tu konsistori ngaboy do horon na songoni ngaboy hata horon na tikki hami mabar huria di si bangu jongjong salasar do konsistori i sudah ada kita beritahukan hidup orang percaya harus berdampak. Ikut gawi pasu-pasu dong uluta. Alanima amang situa ohasito pulison. Au sehodok do amang dang sude pasiun. Ayaw bedak ko moto pasiun manang dangon. Di namati do sebelum pasiun dang libotoi. Daw na botoi. Alani sebenarnya na barjolo amang ikut kamu latih honon nyamang do. Tuli bata hari Minggu ngekol le honommu perpuluhanmu hamala tiommu tu pada di bata madok maulia tu pada di bata ala di bataru sah rodi pasiun baik majondoni ade terus catat majondo baik kamu latih ommu pasah metu bendahara manang situ we tidak semua pensiun nyona kamang situ tatangyak ku pasiun saat tu pasiun ada dang bejamin jami ku amang terus pasiun amang jai ijub ko dah ada itu martangi yang mahida tu pada di bata ali tu hapalos mau tu dapat siu saat tu siu tak semua ale yang go amang dison abang dison ngasa tu dapat siu mau lihat ma dok tu pada di bata mau lihat ma amang inang diulau pakko basio muna 10 sia tahun ngalilik situ tui jala ya do amang diso juara bagas paturehon parhebengan ni hurion tung macai dinggan juk dohi tamak katai bagaimana bicara tentang keuangan luar biasa do amang saya posat tonamang dui amang paditang guau dang boyau tiki ben naharau molo hebeng lah pakai dang boy pilihan dibuat iku masuk do tubek sudinai dungi siani mandon ditarik muse dinggan dui nanti ale mulai huta-huta udang bui ibabe no memakai bajul pai mamo jo buka beng ndak ada itu baik secara manajemen itu baik ngadi patu pamang nadinggan nauli amang tap dohot inang dison ingot ma awod do prinsip ningoluku dakya marisuang halak mangulahon nadinggan dakya marisuak kalak mangulahon nadinggan dan asal didok
hatai de batai. Dan asal didok halak bataki. Dan asal didok edeni halak bataki. Molo sinua kasang dona tubu. Molo sinua gadong dona tubu. Molo sinua nadenggan dona tubu. Molo sinua narwa do. Itu pasti. Melonong di patupa. Amang di son nadenggan di tonga-tonga di nguriaton. Molo so abang pemacale rap do kakak di son. Jalon ni po para mob doi. Jalon ni po para mob doi. Pos roham. Jalo onda doi. Das maruham amang. Anggu hami. Dakkola moliati do honon nami. Pasahaton nami do hamulati on nami anon. Ate. Ino te amang inang. Pasahatot do hamulati on anon. Pasahatot do. Anggau ngau pasabah. Ngau bayi nam plop puison. Jadi ngaru ngamplo tuisong ngau bayan mau persiap pokian naking ala huberen naking amang pajita non mempersiapan amplok na bah basi pajita pas itu amplok na au basi turu jalo amplok sada pasahaton nami do hamulation nami amang sitopul di sudia ulau pakko basi muna ate manang susadia pe songonero ni pasani alak bataki masih gopag ulang-ulang parauna. Manang susadia bepelian nami tu ado pada debata sadarion. Songodalan ni huriat tamat dok mau lihat itu. Amang rap do tidang di keluarga deso dula pako basumuna. Sai gudang ma pinasuna. Seak maho atinang seak mo inang da. Au dak kubo to manang buhay do ba. Asal paju pangau do nyon. Amang situon abangon inang do sukun bang seak do kakak dak kau sukun mi anak seak do dak pea ala jujut topu rosahitmu Tuhani ma pamanuk boko Tuhani ma mangalih kamalumud di para sahit muda porsial tu Tuhani pasti do pamalumud di Tuhani hoinang disudia kasahitmu selamat memasuki persium ma Tuhan tama nama dongani mama sumasu kamu. Amin. Martang yang mahita. Mauliati ma'ali Tuhan nunga di sungguli ko hami marhide hatam dia para ditikion. Naing ma ngulu namiot Tuhan. Berdampak di tonga-tonga di Portibion naing mangudu namion berkualitas songo batu ni siaromi Tuhan jabi inganan ni akapidong do hawi marasar marmeam gabe hauna balga siaboni na geleng nau met alai buidu gabe balga lau sino nang disungguli ho hami molope otik kami molo minoritas kami di tonga-tonga ni Portibion di tonga-tonga ni negara namion secara kuantitas alai ikon berkualitas dongolunan mangalehon pengaruh na balga pengaruh na positif jala menghadirkan papatarhon harajomu di tonga-tonga ni ngulu nami di dia behami marhobas di dia behami mulau-laun papataron nami ma harajomi
Anani pakai mahami saluhu na ali Tuhan. Ikon gawi pasu-pasu dohami. Ikon berdampak dongulu namion. Bicat dile hokko dope di kami. Partikian. Bicat dile hokko dope di kami. Hahisaron ni pamatang. Pargugui mahami. Ali Tuhan patu pahoni. Hodona uboto manangahan na masa de tonga-tonga ni ngulu nami, ngulu ni ruas di huriam perhaladom. Dia pala di minggu sadarion di parasauran nami Arab dohoto. Hodona boy manulukit roha dohot pikiran nami jala mamereng roha dohot pikiran nami. Hodona uboto na masa di tonga-tonga ni ngulu namion. Tangihon masude tangiang nami. Tangihon ma tangiang dia kana tua-tua nami. Dia pala retikion. Asa sonang rohana sida las rohana. Mulak sian bagas coromon. Ubah kami ma ali Tuhan amang lubatoruan waeng. Sian sektor pandau permai. Natopet nuaeng di ruang aisu. Ala adong gangguan di paruna. Mula sesak ibana marhosa. Asima roham. Manusiat pangiduan nami dohot elek-elek nami nang soba nami tu adopamu nabadiai. Sayho mana mangalehok kamalumod di parsahitonna. Pasahat nami tuho daging dohot todina. Ubag kami manotong tu adopamu nabadia di tikion. Itulang nami di keluarga ni si bolo ni nang borogultom. Dang marnaloja hami Tuhan manghido. Tuhan opamu nabadiai. Dang marnaloja keluarga mabuan marubat. Tulang nami Tuhan. Ama nami amang si bolo ni. Dilojong nasida do, dilojong keluarga do. Tu dia petaho. Anggiat niyan di jalo amanami hamalumon. Tatap maali Tuhan. Saluhut akababahenan ni keluarga. Ina nami, natua-tua nami, amang si bolon. Molonuaing ikon madalani kemoterapi na sida di Singapura. Asiroham. Sihol di rohanami, sihol di rohani keluarga. Hamalumuni do Tuhan. Malum siap parasahiton. Welek kami maho alai Tuhan. Marhite kemoterapi. Tuama nami amang si bolon. Pakai mai, pasu-pasu mai, pasohot tonsel kanker na adong di pamatang na. Asiroham. Prosia rohami dang adong nasotar patubaho di tonga-tonga di ngulu nami. Lobi sian nahu pikiri kami. Pasahatom mudui, lehonom mudui. Sudi mahami martangi yang tua dopamu nabadiai. Karuas ni huriam na di bagasa parsahiton. Welek kami ho alai Tuhan
apehom matangami mamasu-masu marguguyhon pamalupo prasahitonna. Nungga di lawasona posom amang situa oha situ pulon rap dohot keluarga rap dohot inanami di son. Marhobas di Guriam saleleng 10 sia tahunon sadari yom ma'ale Tuhan paborhaton di Guriam napo somon amangon ale Tuhan memasuki masa pensiun porsia rohami ale Tuhan dakya mari suang ulau nadenggan dahu batu pahami dakya mari suang ili Tuhan ditatap podoi Cala sai pasu-pasom budoi saluhutna ido pos di rohanami martuhat toko jala mardebata hokko mauliate madiho Tuhan molo di pararho jala di loasona posomon marhobas salengot di tonga-tonga ni huriam apehom matangamu na made mo masu-masu na posom nuhaing amang sito pulon apehom matangamu na made mo masu-masu inangon nuhaing Tuhan molo jujut ro parsahito ni jala songgo-songgo ro parsahito ni di pamatang ni inangon di sadari om mahami mangido Tuhan opamu na badiai tiyo mainangon jama mainangot Tuhan buak masahi siap pamatang na asalas rohana alamalum siap para sahitonna pasu-pasu matua sude poparan nina bosomon di dia penasida maringanan nuaing narap dohot tami jalan asubu rap dohot tami di hatu atauna selohon mumakahi saron di pamatang tuna bosomon apehom matangamu na bade mamasu-masu hami saluhutna manio pami mauliate madiho Tuhan nunga ho pakilala ho kami tangami majama manio mamasu-masu hami labok do tangami manio pami las marohana menno mulak sian bagat corom asimaroham dihami amin. Marid di mahita laos tapasahat ma pilihat paduahon lasom matikina ita pasahaton pilihat tatu robani di bata songodala tamadok mauliate di sude ulau pakubasion ni amang situ au hasito pul salelengon di tonga-tonga ni huriata tapasahat ma di bagasan las ni roha. Jehovah debata sai tatap hamion ai masih buan dosa nabe dohami tu jolong asiroham dihami ke sai sesa dosa isude marhite Jesus anakni namate dihasilangi di Golgata di dolok Golgata O Jesus hamolongani
hamiyon lopokon haholongon mi turohan hamiyon pasadarohan nami be patiur toni nami be lamangi hutong das-dasmi mangasi holi sondami parholongi pardenggan basai ale Jehovah debata sai tatap hamiyon ai masih wandol sanabe dohami tu jolong asirohami hami be sai sesa dosai sude marite Jesus anakmi namate di hausilaki di Golgata di dolo Golgata. Amanginang nuaing masuk makita tu acara wawarhaton mamongoti masa pensiun amang situ awas situpul alani marid di mahita sebukin nomor 15 ayat sada. Ada seribu hari gandam seringat ni suara kim nang nasa gugu bahe Hamu kamanami dohotianami dengan sahuria na pungu di bagas joroon nuaing jongjong do di tonga-tongata ima amang situa hoa sitopul nunga digohi tiki pangulau nasida di huriata nama cohot mana sida nuaing sian haparhado di huriai alani tamado pasangatot tahamulatio nirohata tutuhata nama dongani jalamar gogo ihon uhut na patauhun nasida sarailingon mangulahon haparhado ni aku ni unedo pasahatota mauliate nang tunasida nau makalo jahon jalama karocotton mangulahon ulau di huriata alani paborhatota manasida nuaing laho pensiun hamu dongan nami amang situa oha sitopul obar tuatura doh peraturan ni hagaipe nunga digoi hamu pajona saat tu hamu marhobas di huriai nama dok mauliate do huriau tu tuhata na batau kau marhobas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga digoi hamu pangolio muna marhite pangkobasio tohona situa di pasahat tamudo na pinangido ni hata ni tuhata nama dok sahat ula tohona mi natamado hamulate honon ni huriata siala pangulau muna nasarilungon di tuhata anggiat parbue ni nahino basamuna nasarilungon di jolo ni tuhata gawi pelian nahutus jalau buah pasu-pasu tu hagad dan ni naporsia dohot hatutugu ni haporsiaon
diaka na hino basamuna. Alani jong mahita sahuriaon martangiang tutuhata. Pangido hami ma sude mahita harap jong. Martangiang mahita. Ale debata nami nagok asi dohot holong niroha. Rodo hami tua do pamula pasangat on hamulatio niroha nami. Siala pangurupiomu di naposomon saliling di pararho makubasi huriam. Nunga sahat di ula kasih tuhaun na pinasahat mi. Saibahin maramos parbuin ni pakubasun nasida di ruas di huriam. Tu hanguluan salilingna. Nang naposompe saya simaroham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamukka pensiun siapa kubasionna songon sahalak situa molotung di jalo pensiun sian hasituaon saya ramoti jala patuguma posni rohana sida tuho palas marohana sida tong pahipas mapamatangna lahumadai hinauli nitiki pensiun songo jolma nama pakilalaan marroha jalana martoddi hobbartul lomo niroham tugu jala ramoti mana sida diaka ari-ari ni hatutonna asa tong mana ili tuho aisya kodo harruan ni hanameon las doho sonang niroha di bagasatod di perbadia pasu-pasu manang keluarga doho sisolhot nasida asarak mangulup pun jala makamulati ho pasu-pasuna cinalona nasida siako akup nii marpamuati maroham dinasa hagaleon dohot hahurangan ni dongan namion dinasa pangulaon dohot pakubasion na nasay laon sesai mai ala ni holong ni roham pinuci maho ale Tuhan Yesus rodi salileng nilengna. Amen. Hudul ma hamu amanami ruas ni huria. Nuaing hujaho kami ma SK pada tika beresot paka baru taringot tu situan pensiun. Surat keputusan pensiun situa nomor 8 garing 22 titik sada garing D garis datar 22 garing SK garing 7 garing 2020. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan AKIP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau berkedudukan di Pekanbaru menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan AKIP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua AKIP, mengingat aturan peraturan AKIP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 25 poin 6.6 tentang masa pensiun penatua AKIP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Ojahan Halomuan Sitompul, tanggal lahir Tarutung 22 Juli 1958, ditabiskan HKI Pekanbaru Minggu 27 November 2005, pensiun HKI Pekanbaru 23 Juli 2023, Minggu ke-7 setelah Trinitatis, pensiun dari Sintua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Sintua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 23 Juli 2023, Huria Kristen Batak Protestan Pendeta KP Resort Pekanbaru, Pendeta Victor Singal Hasiala STH MM, ditandatangani dan juga di stem. Tembusan Pendeta KP Distrik 22 Riau, Peralo KP Resort Pekanbaru, Peralo KP Pekanbaru Resort Pekanbaru, pertinggal. Ale naposo di bata amang situa oha sitopul merdongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia hupabor hak tami mahamu lau pensiun sia situa di pasu-pasu Tuhatta Yesus Raja ni huria ima pakko basyomuna nasalelingon
Jana diramoti mahamudi akka ari-ari ningolumuna. Jana diparrokai hamu madai hinauli ditikki pensiun. Di akka ari-ari sidalalumuna dope tutikki naroon. Amin. Amanginang nuai kupasahat kami ma tua mangsitu manurung laho manguruti udauta iman laho madok haka mewakili sian keluarga non ruas parhalado doho pasahat dan ramada. Warsma dihita sa luhut nuaing pe pinasa ma madohata wamang manang keluarga amata situa poha sitopul do tiki le kami ma kesempatan di hamu mewakili pasiun manang keluarga amang manang inang. Dia manami, inanami, ruas ni huriata, songoni, terlebih ma ruas di sektor pituangan suka terus, napa borhatok kami gabi perhuas di huriaton, songoni ruas ni huriata sasude. Dohot di anak nami napo sebulung tung masai tersentuh naking abang mabigi kerumunai sisa darohai aku boto amang nanai ngalanau paporhaton nama marhubes sakuriaton dang lupa habi madok tua amang nai padita resort dohot inang nami harakulah huber kami son do sudah pangulan nagok tiki na sopola hugare hami sada dohot dirongan nami parhalado situa dohot calo situa ama songoni nang ina amang inang molo hami ditabalhom mahami tahun 2005 jodung jolo di Buhali 2 tahun itiki amak padita resort di Huriau tahun amak padita sarip na babama ditikion ala di pasu-pasu Tuhan dilean hahi pasut tuhami di paborhat amang padita resort Victor silalahi MTH MMA jala tung masalah sirroha jadi mau lihat mamang inang naung mangaliat tiki dihami di tikion madok hata. Jadi pakko baisyon nami amanginang 10 tahun masuk na irokon na naking termasuk madisi amang 8 tahun mahami makko basi songo juara bagas manang aben dahara di huriat tahun. Jadi dohonon nami do amang di pakko baisyon nami dang boy rohon nami nangudinggan hami marhobas di huriaon alai ala di pargugo itu hatta do sude nahu hobasi hami siap proses debi proses 110 tahun namang ido nahu hamulate hokami rohanami ditikin madok hataon jala dukungan ni hala amang dohot inang sudah ruas ni huriata dohron nami do amang molo pakkobasion nami di huriaon pakkobasion namek doi jala ula-ula nama tolpang
naung di pasahat tuhata tuhami alai si 10 tahun itu didongani jala di pargugoi Tuhan itu iba mangulahon na di pasahat ni huriata halani amang dohonok kudo tusudero asi huriata mau liate madi hita molo arong amang akan hurang di pakubasun nawi di huriaon tuhatai mana pasikopon jala dohonon nami do molo adong di bagasa roas ni huriata na kurang degan mana ngaso puas dohot pelayanan nami masih di posa roha mahita mang molo arong akan hacit rohamu man dia tuhataima nama ngapuli rohamu jada palosu hamuma lao isa bagasa rohamuna songon nong ipabor hati hami naking amang inang dohonokuro saotik mulu harapan nami dohot cita-cita nami songon tarsar di provinsi Riau mulu HKBP Kota Pekanbaru adalah ikon HKBP di Provinsi Riau. Jala tersardo, solid do, akaruas doho pangula, perhalado di HKBP Kota. Jadi pangiduan nami rak manangi aku kita mang asa tetap di ikon na nokta Ethiopia tetap bertambah-tambah. Jala di ramo itu hatta hita sasude imana boy upasat kami amang inang di pakkobasion nami molope adong hafuranga di hami tuhata ma pasikopon na terakhir dohonon nami amang songon dakuwo to manang pason wa igum manang pamon ale pantum mahurokon di sude pakubasion nami na di huriaon na sosikop dohot di hamu ati bia arong na solo ibaga sa rohamu na hurang dohonok kuma kalau ada jarum yang patah jangan disimpan dalam peti kalau ada kata-kata yang salah jangan disimpan dalam hati. Napa dua horok dohonon nami mah me sitabatua perlingguman isiborok debatado siliat tua horas matoktong ruas ni HKBP Kota Pekanbaru didongani asi rohani itu hatta debatai songoni nak kami horas-horas naung di paboras itu HKBP pensiun nah terakhir dohonokku mah sahat ni Solo, saya sahab matu bortean. Nunga di Jakok kami tahun 2005 di Soga Besitua. Di Jakok nama Padita Sarik nawaban. Sonari di Paborhat ala naung sesuai dohot aturan onok 5 tahun umur nami. Bahoros mah toktong amang nami Padita Victor Sinaga MTH SH nah paborhaton songoninang uri paborhat horas ma didongani asini rohani debata horas ma dihita mau lihat ya mak ima amang isi mah terus isi mah amang ayang gue pe gejeng tahat be kan abang satu na nomor 5 ini nama san keluarga mang ima mau lihat ya mak jadi doton pinasaha ma nama wakili ruas sama manangina pasaha ma sian sektor pituangin suka terus doton pasat tami tiki
Horas ma dihita. Selamat hari Minggu. Nah, hormati kami amang Pandita Resot. Do sudema pangulan agok tiki nang parhalado ni huriata. Disok kami sadiri jongjong songon nameng wakili madok kata lumuwi madok mauliate siaruas ni huriata lumuwi ma sian sektor pituangan suka terus pasahaton hata mauliate tuamang situa sitopul dohot keluarga dia pala sadarion na sida dinaksaat pensiun sian situa manang mangula di huriata KBP Jalan Nang Tua PK Baru. Mauliate ma di tuhata di hamuna mang situa sitopul dohot keluarga disok mamang jongjong songon pasahaton hamuliateo ni rohanami siar ruas lumubi sian sektor tak didok na tua-tua man naidok sonak keniamak padita na kanyu pasa sada silopagadong dua sibuah puli tuk sahalak pehami na makatahon madok hata mauliate tuhamuna lumubi ma tutuhata asima rohani tuhata sudema hita dapotanuli mauliate mamang di keluarga ni amak situapul disono bere kami pelayanan muna dung diojako kamuna di huriataon songon situa denggado bere kami pelayanan muna selama di sektor ta pituangin suka terus ido si hamolete hon nami amang tuhamudot keluarga apalah di bagasatikion nabuy tarpasahatami apalah di bagasatikion amang situa to puldot keluarga tangiang go si pasahaton nami tutuhata asa di pargugoy ma amang di hapesyunon muna terlumubi matahe dainang nasayolo to puadong sahit ro tu pamantang nasida anggia ma tuari marsugut tuari nanaing ro di pargugoy tuhata di leo tuhata madiauna hai pason lumubi ma di hatu-hatu muna pala di bagasatikion songoni manang inang tanggal masahit siapa matang muinang naso siapa mo tuam muna anggia tuhata na mangobati di hahipason ni pamatang muna tua kari nanaing ro danga pula kajang bedo honon nami amang songon nak tersurat nak kaning di sebelum meska nunga di pasahata mat di resort ima songon ede manan korni huriata sahat ula tohonan mi ida manga pala na porlu di hita lumubi di hamuna pangulani hurianami ala sahat do hamuna tuna pesciun dang hapalang amang balgani hamalation muna tutuhata ido si hamalation hotta pala di bagasatikion tuk songoni pehata mauliate siak kami ruas lumubi sa ruas tapi tuang sunga terus tuhata di batama nama dongan hita nama ngaleon hai pasod di hamuna amang sitopul lumubi nang inang tuaka ari na naingro asa anggiat ma toktong tuhata na mga ramoti hita ede hono nami stokin son ede na di kortay na sangado hamukura mamang jod hita mga ede honi sahat ula tohonan mi maulati ma di tuhata horas ma di hita Ulate ma di pasar rohanami tuau na mewakili ruas ima amang sobing sa pituangin. Jadi di tas bude amanami nanami songon na mewakili paralado do resort kami sendiri ma makatai. Jadi amang pasari bro orang di bagas lagi perwakilan paralado resort pasahap ma tu amang pasari. Horas marita sa luhut na hormati kami
amang pendeta resort, na hormati kami sude pangulan nagotiki, na hormati kami dongan parhalado, lumobi manang sude ruas ni Huria, sian sekolah minggu, sahatu lansia, terkhusus muse tua manami akka pengetua ni Huriata. Tuhat tema nama dongan hita saluhutna. Di amang situa nami sitopul. Di pasada parhalado songon hamema utusan lau pasahaton hata nauli hata nadenggan manang hata pertinggal hata horas-horas ima namai wakili parhalado HKBP Pakabaru dohot parhalado resort Pakabaru molotuk pe hamena pasahaton sian hita parhalado matong ma nauk sisada hata mahita amang nang dihamuna inang nami moliate maritu hata gok matutu di partikianon di amang situaname sitopul masa purna bakti las dorohanami amang di parsaurata selama lebih hurang dung diojako kamuna 10 tahun makobasi Huriata alai di perdalanan ni pakobasyotai olodohita pajupang di bagasan gugu ni suara alai dohot tujuan lau padibut dimun lau padenggaton pakobasyota amang sauna dokon ni hatarni seruas nakkaningan sadan tataparsita ima duk tajakon tajalo hasituauni tongdo disuarahon akka pangulan nagotiki sahat ula tohonami moliate maritu hata nunga di pasahat tuhata tuamang ima sampai 15 tahun di bagasan hahipason nang las niroha kuberek kami doamang semangat muna lamak kobasi Huriata jala muse kuilala hamido jala huboto hamido lebih kurang matutu 20 tahun hamuna sitio puro-puro ni Huriata denggat domerdalan dang adong pola siha surahan las dorohani ruasta nang Huria di pakobasio muna selama nama niup puro-puro ni Huriata amang sironon nami sian hami dong amuna parhalado molotung adong akana hurang di pakobasio tai di parsauratai lumobi di sermonan sian hami saluhuna dong amuna parhalado hami mangido maaf asa toktong di bagasan las niroha muna madalani ima masa purna bakti pensium muna sailam ditap baitu hatama hakipasor di hamuna semangat yang semakin toktong di bagasan las niroha muna lumumi toktong inang kuboto kami di arena perpudion nahurang sehat inang tang yang nami mana saluhutna parhalado tutuhatai sailam ditabaima hahipason di inang nunga bena pensiun amang sitopul berarti pul 24 jam sudah bersama-sama bergandengan tangan manang tudia hamuna dua molo sebelum pensiun hari Jumat nunga dipersiap poninang asas sermon amak situa alai dung mulai ar sugut pulma 24 jam hamuna rap dohot inang bergandengan tangan masih tiup-tiupan rap mahamuna mengnatu dia lap mahamuna patugu-tugu akka pahopu nak pinasa ni Tuhan tuhamuna asa dohonuma napura tano-tano main mah rangging mar sirangkongan molo tupe badatta pada odau lumobi siap persermonani masai toditama ma sigonggoman kalau ada jarum yang patah
jangan disimpan dalam hati. Kalau ada ucap kata nahurang selama di parsaurata, jangan disimpan dalam hati. Selama Amang menjalani masa purna bakti. Horas Marita Saluhna Butima. Jadi dahulu timah mulotah tu naik matu kijang dong asitua doa kapar hubas isomma mamang parar tahun das isomma tapasahat songon cendramata Sian Huria. Jadi diamanami nanami salutna ruas niuria malia tema tapasa tu debata napa tuluson ulau niuria di acara paboraton amang situa ohasitopul na pensiun sian na situan amang situa ohasitopul di sondohami dongamuna parhalado jongjong mewakili salut ruas niuria KBP Pekanbaru dohot parhalado pasaton namalaton niroa ruas nang parhalado songsongoni Lasni Roha di naong go hamu makobasi di tonga-tonga niuriaon. Jadi lasma ramuna manjalon na pinasa niuriai di pasu-pasu tuatama amang do inang di aka arina nengro di atua muna dung sidung mangula di tonga-tonga niuriaon. Mau lihat tema. Kon jalan ko dah dengan situ ai. Sawati ngambanginang tulu mahami sakalas. Tulu mahami rapat dua ami dua amangon tabalhon. Alai dua ngapesiun. Olan awama. Jadi ngok dah situ ate sakalasmu. Jadi songoni mah acara ini huria nata patupa tauluti mah. Marede mahita sian bukit nomor para sungai pultule itu lu raus rimah hamu jong salahutna. Bereng masai hupai ma nungaradero haki guru di homangoruku dohot autino busmi hagoboonmu songgok maturo hakon urang sayoran manete gohi sandok diriku. Tatangnya koma pilihan tapas satu ada wani bata tapas dukme marohat tamar tangi yang mahita. Ali di bata amanami dari banua gijang hodo harwan ni saluhut sileo leon ringgan do nasau libasa namoli utus. Upasaat tay masenan lihom itu hami pilihan nami tu ho. Say jalo mai gabi wap nahutus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa kuparasia kami pilihanon. Pati punah rajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite hiti todim asalam mutadahami kudang nisleo lihomi tu kami asalam gir-gir hai madok mauliate tu ho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dile honi toni rodi
amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomon roham di Banu Tongon songon di Banua Gijang, lehon matuhami seru nanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa idongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ulak mahamu di bagasan dame jalau hamu pasu-pasu selamata debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakot Tuhan debata buhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata buhina Tuhamu jala di pasaur homa damena tuto dimunabe. Amin. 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 Horasma tajalang mana buat tajawal tajalang Tuhan tahu dohani masuk kita selamat hari Minggu mari kita marpoto maju kita harap dohot napesiun amang inang parhala nami